Bien, vamos a continuar con la derivada de una función elevada a otra función. Aquí tenemos la función 5x menos 1 que está elevada a la función 3x menos 2. Vamos a resolverlo por dos métodos, una aplicando el logaritmo y otra aplicando la fórmula número 12 que es específica para este tipo de funciones donde tenemos la función base u elevada a una función b. Pero vamos a empezar, como les decía, por el primer método, que es aplicando logaritmo. Para ello aplicamos logaritmo a ambos factores, tanto a f de x, que es la variable y, como a esta función, aplicamos logaritmo natural a ambos lados, que nos quedaría el logaritmo de y igual al logaritmo natural pues, de la función base sobre la función exponente. Hay una propiedad logarítmica que nos dice que el logaritmo de a elevado a b es igual a b por el logaritmo de a. Eso significa entonces que este 3x menos 2, que estaría haciendo el papel de acá de esta b, puede pasar a multiplicar acá adelante del logaritmo, de esta manera. Bien, ahora sí ya está listo para derivar. Vamos a derivar ambos factores, ambos miembros, solo que el miembro izquierdo está en función a la variable y al lado derecho está en función a la variable x. Si derivamos al lado izquierdo, como les decía, que está en función a y, pero que es un logaritmo, y para derivar un logaritmo acá tenemos la fórmula 10, que nos dice que la derivada de un logaritmo natural es igual a la derivada de esa expresión b sobre b sin derivar. Para nosotros el papel de b estaría siendo la y. Entonces, la derivada de y sobre y sin derivar. Y al lado derecho estamos derivando, pero fíjense que es un producto, donde tenemos acá 3x menos 2, que es una función, por el logaritmo de 5x menos 1, que sería la otra función. Aquí la fórmula 7 nos dice cómo derivar un producto, ¿no? Es la derivada de la función u por b más u por la derivada de b. Recordemos que el papel de u lo hace acá 3x menos 2 y el papel de b lo hace el logaritmo natural de 5x menos 1. Entonces la derivada de u, si la derivada de 3x menos 2, sabemos nosotros que la derivada de 3x es 3 y la derivada de 2 es 0, ¿no? La derivada de una constante. Entonces aquí está el 3. Por b sin derivar. Le vamos a copiar toda la expresión b. Ahora dice la fórmula derivada u sin derivar por la derivada de b. Entonces colocamos u, que es 3x menos 2 sin derivar, por la derivada de b, por la derivada del logaritmo natural de 5x menos 1. La fórmula 10 nos dice cómo derivar un logaritmo natural de una expresión b. Aquí es igual a la derivada de esa expresión b sobre b sin derivar. Entonces, b aquí está haciendo el papel de 5 menos 1. La derivada de b, es decir, la derivada de 5x es 5 y la derivada de 1 pues 0, ¿no? No hay necesidad de colocarlo. Sobre la misma expresión b sin derivar, es decir, sobre el 5x menos 1. Muy bien. Ahora nosotros sabemos acá que esta variable y que está dividiendo puede pasar a multiplicarla al otro lado. Ahora, y aquí es igual. Es igual a la función original. Y, que es f de x, es igual a toda esta expresión de 5x menos 1 elevado a 3x menos 2. Pues entonces lo colocamos ahí. Y aquí ya tenemos entonces la derivada de esta función, es decir, y'. Pero eso fue aplicando logaritmo natural. Porque pudiéramos también aplicar directamente la fórmula 12, ¿no? Donde a la función base, que es 5 menos 1, lo vamos a llamar u, y a la función exponente, 3, que es el 3x menos 2, lo vamos a llamar b. Si revisamos la fórmula de derivada de una función elevada a otra función, vamos a necesitar la derivada de la función base, el u', y vamos a necesitar también para reemplazar la derivada de la función exponente, es decir, b'. Entonces, vamos a obtener primero estas dos derivadas para luego recién poder reemplazar en toda la fórmula. Bien, vamos a empezar con la derivada entonces de u, donde u es igual a 5x menos 1. Si derivamos u, es decir, la derivada de 5x es 5 y la derivada de 1 es 0. Es decir, que la derivada de u, o lo que vamos a llamar u', es igual a 5. Ahora derivemos la función exponente, que es el 3x menos 2, que hace el papel de b. Entonces b es igual a 3x menos 2. Derivando para encontrar b', la derivada de 3x es 3 y la derivada de 2 es 0, ¿no? La derivada de una constante. Entonces aquí ya tenemos la derivada de u y de b, es decir, u' y b'. Ahora sí ya podemos reemplazar en esta fórmula 12, que como les mencionaba es una fórmula para derivar cuando tenemos una función elevada a otra función. Dice la fórmula, debemos colocar b, que es la función exponente, es decir, 3x menos 2.
Eso por u, que es la función base, elevado a b menos 1, es decir, 5x menos 1 elevado a 3x menos 2 y el menos 1 al lado, ¿no? Por la derivada de u, es decir, u' es 5, lo tenemos acá, más, dice la fórmula, el logaritmo natural de la función base, es decir, el logaritmo natural de 5x menos 1, por u elevado a b, donde u elevado a b es la función original, es decir, toda esta expresión de 5x menos 1 elevado a 3x menos 2, que lo tenemos aquí, perfecto. Por la derivada de b, es decir, b', b' es igual a 3, está aquí, perfecto. Esto ahora vamos a ir ordenándolo un poquito, a manera de que se asemeje a la derivada encontrada por el otro método. Aquí podemos nosotros separar, fíjense, el 5x menos 1 que está elevado a 3x menos 2 menos 1, podemos separarlo en dos factores. Por un lado el 5x menos 1 elevado a 3x menos 2 y por otro lado de nuevo el factor 5x menos 1 pero elevado a menos 1, ¿no? De la misma manera podemos volverlo a agrupar, ¿no? Bases iguales, exponentes se suman. Muy bien, ahora este 5x menos 1, que está con un exponente negativo, podemos pasarlo al denominador para que este exponente se haga positivo, de esta manera. Este 5 que teníamos aquí lo hemos mandado acá adelante por si acaso, y este 3 que teníamos acá también lo hemos mandado acá adelante. Muy bien, ahora si revisamos esto un poquito y vemos qué es lo que tenemos en común, ambos factores de manera de simplificar la expresión, vamos a ver que este factor 5x menos 1 elevado a 3x menos 2, que está en este factor de acá, también lo tenemos en este factor. Por lo tanto, podemos factorizar ese factor. Y al factorizar este factor, ¿qué nos queda? Nos queda el 5 por 3x menos 2 sobre 5x menos 1 en esta primera etapa. Y en esta segunda etapa, donde estamos factorizando esa misma expresión, nos va a quedar el 3 logaritmo natural de 5x menos 1, ¿cierto? Que está acá. Y vemos que hemos llegado exactamente a la misma solución. Para derivar esta función, que en realidad estaba comprendida por una función elevada a otra función. Muchas gracias.